Gol pembuka dari Batosai dicetak oleh nomor punggung 27, Alikan, skor menjadi 1-0. Tolong ke atas, Ari. Adi, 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 sabar. Sabar, sabar. Sabar, sabar. Ya, Dani, awas. Ya. Lepas. Sini, sini, sini. Mosi. Mosi. Papan skor, skor sana. Masih 0-0. 0-0 sana, 0-0. Lagi, lagi. Up. Hey, hey, hey. Ari, Ari. Lari, lari, lari.